Nkatho cia mwanya kiri gwe mutegeri nontu bwa kwona kanya kugwatanira na uni kiri nteto cia Weru thaa 7. Mbitagwa Ntinyari Kinyua. Tukianjiria nteto cietu, uria wari gavana wa bairi kaunti-ini Meru Kiraitu Murungi na aritite uge bwawe gukonia kurikithua kiri koti gwa kweberwa gitine gwa Kawira Mwangaza, akiuga Mwangaza guti bio ethiritwe akiguna nabio Meru kagita karia ethiritwe ari utongeriene, akiathira ari na witikio bunene Mutuma Ntwaithinkia akombana kiri gucokaniria Meru na gucokia nkuma iria yario au kabere. Kanya gaka ucokeria Amiru na Mwathani nkatho inyingi sana nontu bwa gutuchenjeria utongeria bwa Miru na guturetera utongeria bubweru butongeretue ni ngavana Mutuma Ntwithinkia. Mbuge turari tukunoga. Amiru turari tukunoga ni utongeria wa ngavana Kawira Mwangaza. Tutathuraga Kawira kinthakame. Akiora ukara nthi na Kawira bukaraniria nwe, mwekuru very interesting. Nontu ndirakara nwe uko mbereni. Na ni muka smart. Mwekuru kwe smart, especially rutere rwa biashara. Kawira karai ngugi iti yawe. Yana ndukarita gikuyu rujine, wagituma ngugi kuthuta muti. Nandi gikuyu gitiumba ngugi iu. Indi waika rujine, kiumba guswimu sana. Kwou ngugi ira iu ingi Kawira aitaga, aikanyua gakega ga gutumiria, mbuga nabwigwita mbere kuthoma nkuruki, atuike bishop umwega, na ete ngugi na biashara ciawe. Lakini ngugi kinya siasa, Kawira atonya na nturene ai siasa inyingi mono, indi kiri siasa cia urongo. Kawira urongo bwawe na uma utiumba gukurania, biba bikari umwe. Nimwigite mono ntuku imwe akiira antu uria ndamwitite, ndamwaa milioni 200, ndamwira nkwenda kumwaa milioni 200 nikenda atigana na giti kii kia ngavana. Na nkona antu baimuringira mbi. Nkuria murume, milioni 200 ntaciona metho maicha jakwa. Na giti giki ntikuthugania, it is even worth, you know, 200 million. Mbithagwa ndi na nthu kumwita amwa 200 million. Tukurega siasa iu irari ku. Siasa cia guturia Miru ntakene, na urongo, na propaganda, na drama. Na guti maendeleo tukwona. Kawira arari film star. Film star utiona bari bairi.